Kalian punya nggak sih temen yang suka narik-narik kerudung orang? Masalahnya kalau narik kerudung orang doang mah nggak apa-apa. Lah ini kerudung gue juga ditarik. Ada salah apa coba? Lagi nulis lah, lagi main lah, lagi nggak ngapa-ngapain lah, pasti lo tarik. Giliran dibalas malah lo tahan pakai tangan lo. Biar apa sih? Biar apa gue tanya? Untung lo teman gue ya. Kalau bukan, dipikir lucu apa kayak gitu? Iya lucu menurut lo doang. Lucu banget, sumpah lucu banget. Rasanya tuh gue pengen jubit ginjal sama otak kok.